Damkim tek hiam Zomi laizom u le nau, nu le pa, a kuamah khempeuh, leitung mun tuamtuama om Zomi suan, Zomi tate le Zomite tu le ta khempeuh hih mun panin ah na vek un hong muak le zahtakna kong pia masa hi. Zogam le Zomite sungah thupiangte genna a banbanin kong hong nei ding hi. MDF Mara le CDF Mara nasiatakin kikap uh hi. April kha 13 ni, 2025 ni in ah CNF, CNA, Chinland Council nuai-a om Chinland Defense Force Mara le Arakan Army Chin Brotherhood nuai-a om Maraland Defense Force te kikap uh in, CNA, CNF nuai-a om Chinland Defense Force Mara lam thum si-in thum liam cih thu online media social tungtawnin ah kimu hi. Amau ngel pen ahih leh a nih un ah Mara tuaktuak hi-in ah, khat pen CNA te tawh kipawl tak ciangin ah hih bangin ah Marate gam sung le minam sungah tualgal le tualthahna ahi zongin kikapna piang thei zel ci uh hi. Zogam le Zomi adingin a nuntakna hong piakhia Zogam tangval, Zogam salphate zahtak piakna le ZNV Futsal Cup, Zomi National Volunteer Futsal Cup a khatveina 2025 ni-in futsal ground ah nuamtakin kimawlna om in ah, tua kimawlnate sungah champion hong ngah ahi Kaptel khua in a khatna hong la in ah, a nihna Selbung khua in hong la hi. A thumna ahih leh Zomite khuapi khat ahi Cikha khuapi in hong ngah hi. Amau tengin gualzawhna hong ngah uh ahih manin ah Zomi bup in a khua le tui tawh a kibangin ah i lungdampih mahmah hi. Hih bangin ah Zomi makaite i laikung laidal tawh a ngel uh thu le late kizui liailiai, kimang liailiaina pen Zomite kipumkhatna hi cih kimu thei hi. Falam khuapi CNDF le Chin Brotherhood ten la zo ci uh hi. Falam khuapi ah mipi galkap 89 in a nuntakna uh Falam khuapi adingin piakhia uh hi. Bek tham loin ah mipi galkap 500 val bangin liam le baina hih Falam khuapi kidona ah tuak uh hi. Chin Brotherhood Army in Falam khuapi a lakna ah Chin Brotherhood le a kipawlpih kipawlna 17te tawh khuapi lakhawm uh ci hi. Tua lai panin mipi galkap 89 lakah CB te 56 kihel ci hi. Hih 56 sung panin CNDF Falam galkapte 40 bang kihel un ah, thauvui thautang tuamtuam le a sumtangin Kawlgam sum teng 4500 val bang ngah uh hi. Galmat zong 200 val bang man uh ci hi. Zogam galkap 39 batch training kipan kik ta ding. Zogam galkap ZRA EC, Zomi Revolution Army Eastern Command galkap siansimna training 39 batch training kipan kik ding hi ta ci uh hi. Mi pen ahih leh tung beh ziahziah ta ci uh hi. Hih Zogam adingin ah training nuamte in ah hih a nuai-a phone number tawh nong contact nak un ah a kideihsak hi hang ci uh hi. Jio SIM ahih leh 919366303481 tawh kicontact thei ding a, Airtel SIM tawh ahih leh 91730001937, hih tawh kihopih thei, kicontact thei ding ci uh hi. India SIM card hopih thei lote in inbox ah zong kithuza thei ci uh a, Zogam adingin khangno tuai lai zai thahat laiten thasanin i gam i lei adingin mapang ciat ni ci uh hi. Zomi lia le tang a kuamah khempeuh mailamah i gam i lei adingin ah nu le pa, Zogam zuapa, Zogam tunnute hi ding i hih manin ah i gam i lei adingin ah i thatangte sit het lo in ah kipia khim ciat ni cih Zogam tangvalte in gen uh hi. Zomite tang khuapi ahi Saizang khua ah Zomi innkuan khat galvan leng in bom tawh a kapna hangin ah innkuan in a si a liam om uh hi. Innkuan khat panin ah mi guk in hong nusia in ah mi nih liam ci uh hi. Hih a si a liamte a dingin sihgalna le natvehna a pia nuamte tungah kilungdam mahmah ding ci uh hi. Tu laitak pen i khuahun hoih lo mahmah ahih manin i huh ding le i huh nop tam mahmah himah ta se leh i lamet loh le i zak nop loh pipi ahi, i lamet ngam vet loh Korea, i lamet ngam het loh ahi Korea, China, Hong Kong, Malaysia, Singapore le Kawlgam panin itna veina tak tawh neihsa itsik het loin hong kikhak ci uh hi. Tu-in ahih leh sum pawlkhat zong kingah khinta ci uh hi. A pia nuam laite zong Myanmar gam tacian tuibuah pawi bei dong hong kisang ding in ah bek tham lo in ah kilungdam mahmah ding ci uh hi. Hih lungdamna pen cikmah hun in ah kimangngilh ngei lo ding hi. Hih bang itna veina hong nei Zomipihte tungah ka lung uh dam mahmah hi. Thukkikna in Pasian ahih manin nong piakkhiatnate uh Pasian in hong dimkik ding hi. Hih bom khakna hangin hong nusia a liam a baite pen Zomi bup in amaute tawh kibangin ah a innkuanpih a khuatui tawh kibangin i dahpih mahmah hi. Pa Kham bom khakna panin hong nusia ahi a tapa Ning Len Sing kum 10 pen zong Kawlpi zato ah operation bawlin a kibawl laitak ahih manin hong dam siang mengmeng nading le a u Lian Mung in a thuak zawh hatna a neih nading thungetna ah phawk lai un ci-in ah thungetna ah hong helsak un ci hi. Tu laitak Myanmar gam khuahun ahih leh Kawlpi saksiah Zogam, Zomite tenna dung Zomi khua teng internet lai kingah lo ahih manin ah kizopna ah tampi buaina kituak ci uh hi. Lungdam hi. Hong ngetsak mimal khat kimciat tungah lungdam hi. Hih thute hi leh social online media tungin ah i muh ahih manin ah i gelkhiat om le kimaisak ni. Lungdam.